Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dzawil majdi wal kiram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman waraditu billahi rabba wa bil islami dinna wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majlis fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila shizu aw wa idza qila shuzu fanshidu aw fanshudu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Shadaqallahul aliyil azim. Salam Jumaat yang barakah ke mandum-mandum saudara-saudara lun yang natem pernah nak ikuti fanpage atau halaman kamu. Mudah-mudahan drodon mandum, tanya mandum-mandum sabi-sabi berdalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Allah jaga dan Allah pelihara zahir dan batin katanya. Allah pelihara iman katanya. Allah Subhanahu wa taala menjaga dan pelihara keluarga, harta adanya walaupun bacut dan apapun yang tanya miliki yang pada hakikatnya milik Allah yang merupakan titipan Allah Subhanahu wa taala. Abang katanya, salim Jumaat yang mulia, wabil khusus ke orang-orang agam, kajian siap-siap, siap-siap tanya akan tajak sembahyang Jumaah, dan sembahyang Jumaahnya tentu tanpa udzur syariat tidak diperbolehkan untuk kita tinggalkan. Dalam kitab I'anatut Talibin juz yang kelih dalam kitab nikah hinan lagu pegah termasuk salah sabuh yang sunnah bagi saudara orang agam yang kena jak Jumaat na sunnah untuk mewatak isterinya untuk melakukan hubungan biologis dengan perempuan ke. Itu nah salah sabuh disunatkan karena melihat keadaan biasa uragam ko ada duit penuh dengan lu tat luar nak ambil SMA wai kula nak kuliah tengah ibu-ibu pi tengah ramai buat jalan ke mana. Jadi berbagai macam pandangan-pandangan yang dapat membangkitkan hasrat. Terlebih-lebih terkadang orang agam yang berkelamana bersenggama dengan isterinya sehingga raya kemungkinan goknya akan tashwish, wehwati ke, kacau pikiran ke. Hingga tu lah masjid dengan khatib dengan berkhutbah hana fokus. Adapun hana khusyuk dengan ibadat guna untuk mendorong agar supaya
taat agaknya yang bermutu dan berkualitas sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, maka di antara barang yang disunahkan mengambil mencawa fikiran ke penuh disunahkan sebelum sembahyang Jumaat untuk melakukan hubungan biologis. Jadi ketika kadang pintu rumah kau itu bengok Jumaat itu lagi buat bank nah. Yang buat bank punya bukan open. Tapi yang je tamang Menyo tengah biling peng, awak yang atau tengah dah kegiatan kalau buka atau istirahat atau yang sembahyang leh closet. Berarti itu leh lah leh. Jadi seandainya memang lepo rumah haibi tamang dah yo. Tetok tengok kan memang haibi tamang. Pegah tidak menerima tamu. Orang Jumaat nak terima jemaah, tidak menerima tamu hari Jumaat. Jadi nyan tayo memang harus tak kembali. Memang nak aturan dalam agama. Jadi pormohnya dibolehkan. Jadi lagian. Jadi baik merasa tayo sesuatu yang bak syariat itu boleh, sesuatu yang bak syariat itu good, hingga tayo merasa tabu atau janggal. Sebaliknya sesuatu yang pada hakikatnya bak agama hanji tidak boleh. Tapi tayo merasa sesuatu nyan karena kebiasa temut sehingga menjadi sesuatu yang biasa-biasa mata. Hana limale debat tabut kalau merah itu tidak boleh demikian. Baiklah yang ingin long informasikan bah orang yang bahagianya. Jadi nak cerita yang mukumat tapi long tidak bermaksud yang lain, hanya ingin menyampaikan ekspresi perasaan yang di dalamnya mungkin ilmu pengetahuan yang bisa menjadi satu pengajaran bagi kitanya bersama atau lebih-lebih bagi lo. Yang pertama, bengah-bengah sebagaimana biasa bengah kegiatan long tubit ukude. Yang pertama ya inta anami jaikula. Yang kedua biasa sering long ja u kede u pajak yang sering upan telebu. Jadi ya blo ungkut dan perlengkapan rumah tangga. Dan perlu dipahami, perlu netepu sebagai berbagi informasi, bukan bermaksud yang lain bahawa para isteri-isteri long handem pernah dan jarang sekali long yu ja ukuden tu ya belanja ya belum ke ya belum boleh tu jarang sekali, tidak pernah. Jadi semenjak akad nikah, semenjak le mengkahwin ngelong, wabil khusus le umpama yang katrip isteri lu yang pertama yang hampir 15 tahun tidak pernah hantem pernah mesti gepi ulunjuk peng 4 peng kak belah gule kak belah ungkut dan kak belah yang lain, karena memang long manteng mampu long ja, karena long nak kesempatan kerana orang yang penuh kesibukan, maka karena long nawate jadi long ya belah gero long. Jadi menang tepi sehingga bisa ditandai punya bengahnya kegiatan long adalah ya belah barang-barang atau kelengkapan rumah tangga, walau sambuh cak ke mesin, walau sekadar beli RM5. Jadi memang yang aktivitas di samping tanggungjawab long juga long lakukan gero long tanpa long beratkan isteri, tanpa harus ya tubi luar rumah ya belah dan macam sebagainya. Yang kaladim truk bandingkan berarti kayak 15 tahun long lakoni lagi yang. Nah, telah menjadi satu kebiasaan bahawa menyo bengah long tetap ya kude ya belanja. Hadir Kang, cuma aku nggak bisa bahasa Aceh. Lanjutkan. Okey, Mas Karyo. Ya, salam sejahtera buat Mas Karyo ya. Nah, maka menjadi satu kebiasaan long biasa long tubit ya beliau ala kada. Nah, buno ketika long tubit sekadar lu ya beliau pada hanalu sekadar lu ya beliau tahu ke mesin dan macam sebagainya kelengkapan. Karena topi yang biasa lunsuk karena tua bak lu katuha. Topi katuha kamalah ka
Kamu bos setui. Kamu elalat, ya. Jadi long topi long saja untuk lihat belo topi murah. Ya, cuma sekadar 15 ribu, tapi kadang waktu tua ya tua tu. Long topi lihat belo topi. Jadi dulu sebelum topi bak toko long belo topinya bak Tengku Haji Hashim Shah di Pantai Labu. Tapi ni lampu merah, dah mau dalam becut. Ketika long jak lihat belo topi untuk balul lang serban dak sembahyang Jumaat karena topi yang katuha telah menjadi satu magnet. Ilung karak tabi-tabi lagi yang bawah menyokatuk kenan karena hina imukat topi dan yang paling lah sama-sama terdepu buat tokoh Hashim Shah menyipantalah tokoh kitab termasuk tokoh kitab terlengkap. Jadi bantruk longgenan tujuan ya ablo topi harga 15 ribu peng bilang kantong handala kebetulan memang tengah krisis moneter. Artinya memang ekonomi lagi haba penuh, lu kegiatan bicara yang benar. Namun dalam segala kondisi dan keadaan serba kekurangan. Tujuan hanya ya belum ke dan tahu, hanya sekadar ya belum beli 5 ribu dan hanya ya belum topi 15 ribu dalam keadaan yang serba kekurangan. Tapi truk long kenan karena hanya toko kitab terlirik-lirik terkalang-kalang karena nama magnet hubbul ilmi, kecintaan kepada ilmu nyana. Hingga akhirnya ruh terbelolong kitab dengan hanapeng ruh lomlo kitab. Dalam kondisi hanapeng tujuan kan ya blo kitab tapi tujuan ya blo ungkut dan topi yang hanya melahir tapi harus long rogoh kantong untuk long blo sabah buku yang berjudul Wasiat Sang Ayah dan long blo sabah kitab syarah kitab Talkhis. Syarah kitab Talkhis iaitu buah karya daripada Imam At-Taftazi yang dalam digeplah haba-haba tentang ilmu alat, itu ilmu balaghah, tentang ilmu bayan, ilmu ma'ani dan ilmu badi. Nyamban magnet ilmu padahal hanya sekadar ingin ya pedubik peng yang pertama lu hana peng dengan hana peng, kedua lu hanya ingin ya blo topi karena perlu Jumaat naik serban kakuto kamale tasuk bikin ligot tu kuto tak kamai lalat. Tapi tu kena yang terjadi kan yang ingin tablo tapi termagnet ilmu. Baru baca Al-Mutawwal, kitab Al-Mutawwal, Syarah Talkhis Miftahul Ulum. Karangan Allamah Sa'adin Mas'ud bin Umar Al-Taftazani. Wafat tahun 796. Kemudian ditali oleh Dr. Abdul Majid Al-Handawi. Lu laki izin, lu laki buka. Nabi lu usiat. Kemudian lu buka. Kemudian terus kena lu baca lah. Tentang ulasan-ulasan yang ada di dalam dia baca. Di antara jih dalam mukaddimah dijelaskan fi bayani ma'nal fasahah wal balaghah. Mukaddimah ini sedang menjelaskan tentang makna apa itu fasahah dan apa itu balaghah. Kemudian kepada al-fasahah yusafu bihal mufrad wal kalam wal mutakallim. Wal balaghah yusafu biha al-khiran faqat. Fasahah adalah disifatkan dengannya mufrad, kalam dan orang yang berbicara al-mutakallim. Sedangkan balaghah disifatkan dengannya dua yang akhir saja, yaitu kalam dan al-mutakallim. Langsung termagnet. Karena long buat kitab Ahmad Sawi, long buat kitab Majmu' Khamsin, dan long juga nalung dengar surah Ghayah punan Johan Maknun. Dan lalu baca-baca beberapa kitab-kitab balaghah yang lain dan beberapa kitab-kitab tafsir yang khusus ke bahas tentang balaghah dalam Al-Quran. Langsung termagnet.
Langsung remak ni dalam keadaan long hanapeng, dalam keadaan kenyanak beliau. Seperti itulah ilmu. Kalau nak pegang magnet, hubbul ilmi, kecintaan dan dorongan ditarik tengok ke ilmunya diharuskan dah pedubi pengaruh dah beliau. Saking menghargai ilmu. Saking menghargai ilmu. Saking tertipu ya Allah. Sehingga padu menghargai. Sekian tu. Walau hanapeng tetap karena didorong oleh rasa cinta ruh lung beliau. Kitabnya. Yaitu kitab Al-Mutawwal Syarah Talkhis Miftahul Ulum. Karena ilmu yang di dalam jih, uraian dalam jih luar biasa. Ketika singa diurau-urau di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, di antara perkara yang kita yang batnya opo, umur, hotabe usia muda, hotabe harta daripada minta dan ho tak gunakan hotabah. Jadi karena didorong mencintai ilmu, lu tak boleh walau anak peng. Pakon. Karena lu secara pribadi. Lu secara pribadi. Oleh kemah mungkin bahasa aku sopan. Lu kitab Perusih lagi lu urinang. Kalau bahaya buat urinang sama. Asal kamu gedet bacut, asal kamu jungkat bacut secara nafsu manusiawi, galak lu. Ibu dah keinginan. Jadi lu hanya munafik. Lu hanya ingin munafik. Jadi kalau makna lu mangka musurban kamu janggut bagaimana hotel lu urinang atau hana galak lu item menan. Maka karena jahatnya syahwat mendorong lung maka jih lung permoh napa do bedem do karena lung lagi haba beno karena lung turun iman lung lemah ilmu lung ubit dorongan syahwat cukup berat sehingga untuk membentengi halnya beno lung menikah karena fitrah nafsunya jih bosan dengan itu saja. Fitrah nafsu memang lagi. Dan lu tidak ingin mengajari ron halnya. Dan lu tidak ingin menjadi satu penyebab untuk atribut lu tidak mau. Lu hanya ingin berbagi informasi. Nah, lu kalian ilmu, lu kalian kitab. Cinta lu ke ilmu dan ke kitab yang sama lagi galak lu ke urinang. Imam Nawawi sangat jauh dengan itu. Igotnya lebih mangat lezat ilmu dibandingkan coba tingkat rasa farat urinang. Jauh dah dengan itu. Luar biasa jauh. Jauh dah dengan itu. Beda datat. Luar biasa. Hanapat dengan itu. Artinya yang nak pegapu. Sikap haus tanyo kepada ilmu. Sikap cinta tanyo kepada ilmu. Kehaik lebih. Sedekahnya, cintailah ilmu seperti kita mencintai diri kita sendiri. Cintailah ilmu lagi tanyo dah cintai isteri tanyo. Cintailah ilmu lagi tanyo dah cintai anak tanyo. Cintailah ilmu lagi tanyo dah cintai harta tanyo. Karena harta yang tanyo miliki akan dilakukan tanggungjawab oleh Allah getanyang daripada mita dan hotabah. Ketika nah harta tanya, nah tam dah beli kitab, dah bangun daya, dah bangun masjid dan hal-hal lain, dah bantu fakir miskin dan macam sebagainya. Tentunya Allah merupakan satu bentuk pertanggungjawaban terhadap harta tanya yang kaget, yang akan tak bertanggungjawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun sebaliknya yang tak kubah yang hana tak domai pakai. Malah tak pakai menjadi satu alat untuk bermaksiat kepada Allah. Yang akan tak bertanggungjawabkan maksiatnya. Dan tak pakai harta yang merupakan anugerah Allah untuk bermaksiat. Itu kan double masalah. Maka ilmu Allah merupakan sesuatu yang sangat bernilai dan berharga dalam kehidupan. Harus kita hargai. Maka menghargai ilmu sama dengan lazim daripada menghargai ilmu, menghargai dan menghormati sahibul ilm, orang yang memiliki ilmu. Jadi haji lekang doai kada al-ilmu dan al-alim yang tidak bisa dipisahkan antara kedua-duanya. Lazim malzum je tetap mukumat doai. Jadi hanya cerita untuk
untuk kita pisahkan. Makanya menyo dalam madrasah, menyo dalam lembaga-lembaga pendidikan Islam, menyo dayah-dayah tetap nabut ta'lim at-ta'lim wal muta'allim, tetap but kalangan Imam Az-Zanji, kalangan Imam Ahsan Haji menyo selalu tetap but. Kitab jelipih, tapi adab dan etika yang dijelaskan dalamnya luar biasa. Dan dalam halaman 16 lu tengok lu. Dalam halaman 16 cinakan dan cetakan Haramain, la yanalu talibul ilmi, seseorang pelajar tidak akan bisa mendapatkan ilmu baujung illa bitauqiril ustaz, kecuali dengan menghormati gurunya. Jadi kealiman itu di samping azkia, tengok bicara, tapi yang paling mempengaruh di antaranya urang bangai, urang ngut, urang IQ lemah, mungkin alim, mungkin bicara dengan jalan menghormati dan menghadam gurunya. Sejenius apapun orangnya, seazkia apapun orangnya, sepandai apapun, mungkin setinggi apapun nilai IQ-nya, tapi jika dengan menyakiti hati gurunya, merendahkan gurunya, melecehkan gurunya, tidak menghormati gurunya, nyan hanam cih hidunya ni amda ilmu. Tekedi jid nejak na pesawat atau na alat yang bisa mengantarkan drone arshi lalu dibuat para malaikat. Belum tentu Allah Subhanahu wa taala akan membukakan futuh. Belum tentu Allah akan membuka pintu hidayah untuk memahami ilmu. Belum tentu Allah akan membuka kekuatan untuk hifdzan ilmi, untuk memelihara ilmu dalam ingatan. Belum tentu. Tetapi yang paling penting daripada tarikat, metodologi, jalan, sarana untuk mengambil akhdul ilmi, cio ilmu, ala ta'zim ustaz wa tauqiruh, menghormati sang guru. Tak hormat guru. Tak hormati guru. Tak pemulia guru. Orang yang najah udayah, orang yang nabut ta'lim, orang yang nadu madrasah, baca ta'lim, but ta'lim, akan sangat mengerti apa yang Tuhan sampaikan, bahawa betapa agungnya sebuah penghormatan yang diberikan kepada guru. Walau tanya terkadang hanya terpebut dalam kehidupan sibura-ura, tapi hinan adab-adab luar biasa. Termasuk salah satu adab yang dijelaskan hinan Allah. Baik tak pegah nak cara orang lain ni ke guru-guru. Yang tanya orang nabut nak bacanya hanya terkejut dah dengarnya. Biasa. Tak pegah cara orang lain ke guru-guru. Itu melecehkan guru kita. Yang melecehkan guru itu hanya hanya etika saja. Kemudian termasuk Imam Hanafi ceritakan hinan bahawa ketika dia nak pergi, ketika nak je agak tuntut ilmu bahawa orang lain, bila ke arahan gure, donjak gure, pak donjak gure, nyamban etika, bukan memilih sendiri, hanya pilih ke doh, tapi dengan arahan gurunya, nyamban etika, sehingga wajarlah kealiman mereka, malim gurunya mampu gok-gok dunia. Lebih tu yang kali pahudek gurunya, tapi keilmuan mereka masih kita kenang. Referensi yang mereka tuliskan merupakan buah tangan mereka. Masih kita baca dan kita syiarkan. Ini bukti keberkahan ilmu. Oh, kadang li Allah Subhanahu wa taala untuk gebuka, karena dia yang jalan IQ, gebukalah idrak katanya untuk bisa mendapatkan memahami ilmu dengan mudah. Jid atau mungkin lebih hifdzan, daya ingatan kuat. Tapi belum tentu ilmu yang kita dapatkan bisa kita bawa menjadi alat untuk berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang nak ilmu kehiasan mentang, kelagak mentang, kehaya mentang, kehebat mentang, jadual mentang. Tapi tidak mampu dengan ilmu yang kita milikinya mendorong kita untuk lebih taat, memperbanyak taubat kepada Allah. Kita tengok akhirnya menjadi lentera. Akhirnya tengok je kepanyat, je kelilin yang rela membakar dirinya sendiri hanya untuk menerangi orang lain. Bangai ya. Yang kan terdia kun. Yang kan haya kun terus bangat hugap. Yang janganlah anda menjadi pahlawan kesiangan. Karena tinggal rodo yang kita yang lihat amalan rodo.
anfusakum wa ahlikum nara. Kita yang lihat tentang doa tu. Selamat doa tu. Temayang tanya, kita yang buat tanya. Anak perempuan tanya, kita yang buat tanya. Harta tanya, kita yang buat tanya. Dumpu yang tanya miliki kita yang buat tanya. Hana kita yang buat gahap. Jadi, ini kepatah orang Aceh, baik baca buah puk, robu lampang. Maka di antara hadis yang diriwayatkan dalam At-Tanwir Syarah Jami' As-Saghir karangan Syekh Muhammad Ibn Ismail dalam juz yang ke-10 dan asal alun, Asyaddun nas yaumal qiyamah hasratan, manusia yang paling berat rugo sehingga horodo, termasuk di antara dua golongan, salah satunya adalah seorang yang berilmu, rajulun ta'allama al-'ilm yantanfa'u minhu ghairuhu dunahu, seorang yang dia mempelajari ilmu, kemudian orang lain memanfaatkan apa yang disampaikannya, tapi dia sendiri tidak mengambil manfaat dengan ilmunya. Fa innahu kasiraj, dia itu persis seperti panyut, persis seperti lilin atau lentera yang dia membakar dirinya sendiri hanya untuk menerangi orang lain. Jadi harus kita pahami adab dan etika yang ini. Jadi ada IQ tanya lemah, mungkin lemah IQ tanya kan ketunai urung-urung cendekiawan hayu-hayu tak, tapi yakinlah dengan IQ yang lemah tapi semangat yang kuat, keinginan yang tinggi, doa yang sabita munajatkan kepada Allah, ketulusan dan keikhlasan, niat yang tulus, yang benar, akan mampu merubah segalanya dengan izin Allah. Tapi dengan adanya ridha, doa tidak goreng. Irsyadul ustaz, petunjuk siro mursyid atau siro goreng. Sebaliknya, sejenis apapun kita, kubra jenius hebat, tetapi kita tidak punya adab dan etika kepada guru kita, Yohan akan merumput dengan rahmat Allah. Makanya benar pegah, ilmu adalah merupakan sesuatu yang sangat mulia. Jadi benarlah mesti tengok kecintaan kepada ilmu dan ahlinya ilmu, lagi cinta tengok kepada harta tu, lagi cinta kepada anak tu, lagi cinta kepada perumahan tu, lagi cinta kepada drogero tu. Benar cinta lang hati tu kepada ilmu. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran di antara ayat-ayat yang berbicara tentang masalah kelebihan ilmu dan ahlinya. Yang pertama perlu digarisbawahi bahawa dalam sebuah kitab yang bernama Muntakhab fi Tafasiril Quran karangan almarhum Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi, ulama ahli tafsir kontemporer dari Mesir, yang kena wabah Allah, Allahumma ya Allah ada belapang kubur dunia, sebagai ulama ahli sunnah wal jamaah, hinan dipegah li Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi bahawa lafaz kalimat in, lam, mim yang kecil, yang seakar, yang mustaq, seakar kata dengan ilmu, yang seakar kata dengan in, lam, mim, dengan berbagai macam deperatif, baiknya bentuk ji isim fa'il alimun, atau bentuk ji fi'il yang tad'if allama, atau bentuk isim fa'il yang telah dibentuk sigat jamak taksir seperti ulama, innama yakhshallahu min ibadil ulama, atau berbentuk tad'if wa 'allama adama al-asma'a kullaha, 'allama al-insana ma lam ya'lam, atau berbentuk fi'il amar, fa'lam annahu la ilaha illallah, atau berbentuk fi'il madhi, berbentuk fi'il madhi di atas wazan timbangan fa'ila, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum, ila akhir ayat. Atau berbentuk fi'il mudhari,
ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, ataupun ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ya'lamu ada yang berbentuk kalimat nafiyah atau salabiyah, innahum qaumun la ya'lamun atau la ta'lamun, ataupun berbentuk fi'il mudhari' di dalamnya ada ana, a'lamu ma. Seperti ya Adamu ambihum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, dan berbagai macam. Ketika kita tengok tatim bilang berkali Syekh Mutawalli Asy'arawi, maka kalimat in, lam, mim, baik yang berbentuk fi'il mudhari', fi'il madhi, isim fa'il, kalimat mufrad, kalimat mudhari', ataupun masdar, ataupun fi'il amar, ataupun bentuk-bentuk deperatif yang lain, maka totalitas jumlah kalimat yang berakar kata dengan ilmu sebanyak 6,600 sekian dalam Al-Quran. 6,000 sekian, lebih daripada 6,000 kali diulang-ulang. Meribai dalam Al-Quran. Ya, benar. Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin juz yang pertama, kemudian dalam risalah, berarti dalam Minhajul Abidin lah, kemudian disyarah kembali oleh Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani dalam Muraqil Ubudiyah. Hinan pegah bahawa seandainya dalam Al-Quran hana ayat lain yang berbicara tentang kelebihan ilmu, seandainya dalam Al-Quran hana ayat lain yang berbicara masalah ilmu, umpama yang syahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa wal azizul hakim. Jadi seandainya hana ayat lain, seandainya tidak ada ayat lain dalam Al-Quran yang berbicara kelebihan ilmu kecuali yang ada syahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikatu wa ulul ilmi, seandainya hana ayat lain, dengan ayat ini saja, dengan ayatnya mentang urang ilmu ke lebih. Ketika Allah memposisikan syahidallah, di syahidah ini bermakna alima, gedepu oleh Allah. Syahidallahu annahu la ilaha illahu, netepu oleh Allah bahawa drone Allah sebagai ma'bud, tidak ada Tuhan selain Allah. Ini dari ayatnya untuk di antara dalil hujah para ulama tauhid, ulama kalam memahami bahawa ta'alluq sifat ilmu Allah ba wajib. Ta'alluq sifat ilmu Allah ba wajib, ba mustahil dan ba jaiz. Ta'alluq ilmu Allah ba wajib tu contoh, ya. Alimallah, syahidallah annahu la ilaha illahu. Jadi syahidah bermakna alimah. Allah gedepu. Pajang gedepu, sabikah gedepu oleh Allah. Di ilmu Allah Ta'ala-nya, min ghairi sabiki kafa. Cip sabikah gedepu tanpa pernah didahului oleh sunyi ilmu. Jadi hana tam pernah pompon hana gedepu, duduk, bak ujung, hana tepu, baru tepu, pompon bangai le, habis bangai baru cara. Maha suci Allah daripada kejahilan. Allah gedepu, gedepu bahawa han mungkin na zat lain selain zat Allah yang sahkun ke ma'bud. Gedepu oleh Allah, gedepu? Gedepu oleh Allah. Allah Ta'ala lah zat yang wajib wujud. Ngempu gedepu oleh Allah dengan ilmu ke? Maka Allah gedepu dengan ilmu ke? Bahawa dra ke ma'bud. Hana li zat lain selain zat Allah yang sah je ke ma'bud. Gedepu oleh Allah. Allah juga gedepu, ngan gedepu, ngan ilmu ke, putar gedepu. Bahawa ubina sifat-sifat kamalan Allah itu wujud, itu wajib, mesti benar, hanji hana. Mesti benar, mustahil hana. Ini yang pertama. Syahidallah annahu la ilaha illahu.
Gedepu oleh Allah. Bitnya hana li sabuh tu zat lain selain zat Allah yang sahaja ke mabud. Gedepu oleh Allah. Wal malaikatu dan malaikat juga gedepu bahawa bitnya hana li sabuh zat lain selain zat Allah yang sahaja ke mabud. Yang sahaja ke mabud hanya Allah, hana selain Allah. Wa ulul ilmi dan juga getepu oleh orang nak ilmu. Jadi posisi orang nak ilmu ni bak geleh. Allah, malaikat langsung orang nak ilmu. Sehingga andai kata hana tatumeli ayat lain dalam Quran yang melebihkan orang nak ilmu, ngenyum ayat kasib. Ngenyum dah. Tetapi bagaimana mungkin tidak ada, mana mungkin hana. Paling mungkin hana kan? Jahidat. Malah nepegah li Syekh Ahmad Ali Asy'arawi kalimat ilmu yang cip 6 lebih ulang-ulang dengan berbagai macam depretif bentuk-bentuk tasrifnya. Subhanallah. Dan kali ulung sampaikan contoh-contohnya. Wahyu pertama kepada oleh Allah yang berupa firman wahyu pertama berupa firman. Perlu ulung betul. Maka ulung megah wahyu pertama berupa firman karena nak cek wahyu yang kebetulan itu konfirman iaitu ru'yah salihah atau ru'yah sadiqah dalam lafaz yang lain. Jadi lagi kan. Ketika betul oleh Allah Ta'ala wahyu yang berupa firman iaitu berupa surat Al-Alaq pada ayat yang ke-4 dan ke-5 pada hari kebetulan ayat surat Al-Alaqnya ayat 1 sampai ayat 5. Jumhur ulama berpendapat surah Al-Alaq atau Iqra bahasa kita yang kebetulan ayat 1 sampai ayat 5. Wahyu pertama berupa firman disampaikan oleh Allah melalui Jibril kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di gua Hira, di ghari Hira. Maka ayat ke-4 ayat ke-5 baru fon firman kebetulan gekal Allah. Allama bil qalam. Allama fa'ala in lam mim. Allama bil qalam. Geperna oleh Allah bil qalam ngan tumulih. Bil qalam, al-qalam, alat tumulih, al-qalam. Dalam Quran surah Al-Qalam. Nun wal qalami wa ma yasturun. Nun. Wallahu a'lam bimuradi bidzalik. Bimuradi bidzalika. Jadi Allah yang lebih tepu lah kerana ayat mutasyabihat. Walaupun sebahagian minoriti ulama yang merupakan kaunya isyarah dan macam sebagainya. Yang hendak tengah tak pegah. Nanti tak pegah kali lain. Wal qalami wa ma yasturun. Demi qalam dan wa ma yasturun apa yang ditulis. Allama. Ayat ke-4 baru firman pertama yang berupa wahyu pertama berupa firman gepetrun cuma 5 buah sagai. Ayat ke-4 ayat ke-5 Allah sempatkan ke allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Ulang 2 kalimah allama in lam mim ilmi. Unik, subhanallah, ilmu. Maka cintailah ilmu, cintailah ahli ilmu. Dicinta ke ilmu kan dengan jadi cinta dengan ke ilmu lagi cinta ke bermoh dia. Lagi cinta ke bermoh dia. Jino lung pegah baru. Saya sering menjelaskan kepada isteri-isteri lung. Ini pengalaman, okey? Otomatis kerana lung memiliki isteri lebih dari tabur, kan? Kan istilahnya adalah misalnya pegahli permolo leo milong iron punya kesimpulan saya yang lihat ya betul iron semua pasti seperti itu. Ya ingin lu sampaikanlah long pegah. Saya ingin memberikan kepada mereka bagaimana cara berpikir. Apa itu cinta? Ketika long sebagai ragam, sebagai seorang suami, long blow baye, long peduk rumah hanahe, teruk watih pejuh bulung bibu yang halal lagi berkah walaupun tabuh pingan, walau teman buang ke masing, watih teruk watih sok baje hanai lumlo yang mahal, lumlo yang murah, kadang tabuh baje permoh long
Hanya si mete ya bajego. Ketika hujan hambulut, ketika jiput angin han takir. Wate tarik uro hang kenang tarik uro. Itulah cinta. Yang kenyan geken cinta. Indikasi na cintanya lagi nyan. Jadi kau cinta tak aduk tak bergalung cinta tiurok lega tak bergalung cinta long cinta. Dia kamu nampak dak long cinta apa? Haran, long cinta apa? Itu hanya secuil dari mana cinta. Kiban permoh tanya ipegahabat tanya rohana cinta negelong pada haji tak tempatkan lagi ratu. Baje jita belum bu jita bi watejak dah intat pelewa tak puwa. Tak lindungi, tak jaga kehormatannya. Sehingga orang akan dia perkaru karena natanya jita hormat. Hana ilmu tak pernah. Hana ibu buat yang salah tak betul. Apa lagi yang diperlukan dari cinta? Yang kenyang cinta. Menanci tanya cinta umalung cinta tak ke ulama. Ulung cinta tak ke orang alim. Pak yang duduk dapat ulung cinta apa? Bukan. Meneladani ilmunya. Meneladani akhlaknya. Mengikuti wejangannya. Melaksanakan perintahnya dan nasihatnya. Mensyiarkan ilmu-ilmu yang mereka tulis, membacanya, mensyiarkan, memberikan kepada umat yang kenyang cintai. Jadi, salahlah mengartikan. Jabut hantim. Duk lama je ulama, hana. Ya cok ilmu bang ulama, hana. Hanya bermodalkan ilung cinta ulama bakal. Naku umat jara orang yang tiga. Ilung cinta tak ulama bakal. Gu beri apa tu ilung. Putu kanya ilmu kudang. Itu baik. Jadi dia kau dengar ada pergahan agak yang apa? Tapi membatasi cinta hanya sebatas naik deng selfie tiga. Nak cium jara tiga. Lu yang kabeh. Semayang tubuh dan ya berhan. Sekadar itu terhasar terbatas cinta. Yang tafsir yang keliru terhadap cinta kepada ilmu dan ahlinya. Salah-salah iron itu. Sehingga tentang punya orang hana tu mai adang potong ulama hana cinta aku ulama bakal mai dang potong handa. Igap terkadang itulah dania ulama yang dari ilmunya, icok ilmunya. Itu yang hana potong, yang ka bangga itu hana mampu. Jut, kan hanjut. Cok je mana masalah. Baik, itu baik. Sebagai satu wasilah untuk mencintai. Tapi membatasi cintanya tagai, nya yang baik. Nya yang baik. Cintanya tagai, nya yang hanjut. Karena hakikatnya mereka itu adalah orang yang berilmu. Jadi yang paling inti dari mereka apa? Ilmunya. Rasulullah, putra yang terlari dari Rasulullah. Kan mengkata tu Umar Hidah Rasulullah pakai serban itu. Abu Lahab itu terbancit. Ya benar. Tapi bukan bermakna so serban hanjut. Kan bermakna dan ladani Rasulullah dengan serban hanjut kan. Baik. Baik. Sangat baik. Tapi tiap pegah sunnah Nabi-nya mendang. Permoh dia, permoh dia. Temayang tu boh dah. Jekan. Yan yang salah. Jadi di antara sekian banyaknya ayat-ayat dalam Al-Quran yang berbicara tentang fadilah kelebihan ilmu dan ahlinya. Di antara sekian banyaknya ayat-ayat lain yang cukup jai kalau sampaikan buno. Maka telah sabut adalah surah Al-Mujadilah. Dalam sebuah qiraan Mujadalah. Di dalam Al-Quran yang mulia surat nomor 58. Dalam surah Al-Mujadalah. Atau Al-Mujadilah dalam sebuah lafaz yang lain. Hinanna salah sebuah ayat yang sangat terkenal. Yang berbicara tentang masalah kelebihan ilmu dan ahlinya. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat yang ke-11 dari surah Al-Mujadalahnya berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, wahai orang yang kamu iman, idza qila lakum, apabila dikatakan kepada kamu sekalian, tafassahu, berlapang-lapanglah kamu, beri ruang. Kata. Cik, biluang. Fil majlis, biruanglah majlis. Kata, baik perapat du. Watai Quran, watai teruk ugapnya, biar ada depan du.
Tawassa'u maknanya. Berluas-luaslah kamu akan majlis. Lang majlisnya biruang. Nyontek na ulasan ada. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman, idza qila lakum, bila jika dikatakan kepada kamu, tafassahu, berlapang-lapanglah kamu, artinya tawassa'u. Tawassa'u, berlapang-lapanglah kata, fil majlis, dalam majlis. Munyahinu ayatnya ditafsirkan dengan majlis Nabi, kerana asbabun nuzul, sebab turun ayat yang akan dua sampaikan tiada. Ataupun awil zikri, ataupun majlis ratib, majlis zikir. Hatta yajlisa man ja'akum, sehingga berjid hidup orang lain yang tok duduk. Bang kata tengok goi nak ajak tak berapa benar duduk beridang. Jadi beruakai tu lambat tebak masjid macam nak orang beruakai dalam majlis berat kata macam nak orang beruakai. Wa fi qiraah, kemudian lafaz kata berulang ayat ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum tafassahu fil majlis, lafaz kata majlis lam qiraah yang lain, cara baca yang lain, qiraah sab'ah, yang baca fil majalis, iaitu lafaz jamak kan lafaz mufrad majlis. Fafsahu menyona yang pegah berkata biruang bilapang fafsahu. Apabila dikatakan kepadamu berilah lapang, berilah ruang, berlapang-lapang dalam majlis, fafsahu maka pelapang li kata. Yafsahillahu lakum. Dipastikan Allah akan kepelapang ke kata anda. Menyukata ada pelapang ke cedera tu dunia dalam majlis, Allah akan kepelapang kata pat fil jannah, dalam syurga. Jadi le bentuk-bentuk penafsiran ulama yang diartikan tu balasan Allahnya ataupun sesuatunya untuk di akhirat. Jadi terkadang hanya tak artikan dalam dunia, makanya harus tahu bentuk penafsirannya, hanya tak tafsirkan langsung kan dengan secara lughat, nanti tafsirnya juga salah. Bagaimana lu bagi contoh? Lagi contoh surah Al-Fath ayat terakhir, surah nombor 48 Al-Quran ayat terakhir. Muhammadur Rasulullah walladzina amanu walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kuffar. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna sampai akhir ayat. Yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum. Simahum, tanda-tanda mereka kan. Simahum fi wujuhim, tanda-tanda mereka itu kamu dapatkan pada wajah mereka. Min asari sujud, ada bekas-bekas sujud. Artinya umat Muhammad, tengok Muhammad, para sahabatnya, umat-umat Muhammad SAW, para sahabat dan umat-umat Nabi, waktu bangkit tengok simahum fi wujuhim min asari sujud, tengok dia tak tanda sujud ba'da. Artinya ketika darah muka hina, dua buah anak punyung, tak lebih bacut, darah jarah hingga sengkel lebih bacut, darah kaki lebih mata kaki bacut. Yang gebunan gharah wa tahjil, gharah muhajjali, untuk berupa itu cahaya di akhirat, tengok di padang mahsyar. Artinya tengok orang duduk fil qiyamah. Orang duduk simahum fi wujuhihim min asri sujud, tanda mereka itu nutume tanda jintu uradud. Artinya uradudo, tengok waktu bangkit di mahsyar muka awaknya lemeri junya cahaya. Iaitu bekas-bekas tung air semayang yang bonan dengan qarah wa tahjil. Kan bak muka mentang termasuk ujung tengkeh. Ya benar. Menyuitanya hana terdepu bentuk penafsiran jika nak ayat lain atau nak hadis yang lain yang menafsirkan itu tak perlu ada. Mana ada tanda hitam ada orang tanda min asari sujudnya. Yang tanda Muhammad na tanda hitam ada. Mu susah tu lain yang hana hitam ada mu pegak titik doa ni macam ni akibat salah penafsiran. Akibat salah penafsiran. Maka harus tak kalen, harus tanging lagi dah. Menanji benar yafsahillahu lakum. Menyono temirona debi lapak kegop ne pelapang majlis mangat natro orang lain napa idu be ne sengaja ne jungli aki be napa duk go. Nyan entu nyono tem pelapang lam dunia
yafsahillahu lakum. Allah gepelapang kata. Pat. Artinya udah ludo dalam syurga. Ya benar. Tinggal dia buat. Ilang rote jak bergak sampai nak aku bi lapang ke gak tapi aku preh-preh nak aku lapang. Iram salah tafsir mana. Putih ke bahali Allah yafsahillahu lakum. Allah akan menjadi aku pelapang ke kata. Dia tak preh lapang rezeki atau tak preh lapang-lapang yang lain. Mungkin melahirkan tafsir-tafsir lain mungkin. Tapi berdasarkan referensi yang kata bacanya oleh artinya ke pelapang di Allah. Tengok. Udah. Ketika tatim lagi tanya, wate tinggal dalam dunianya, wate tajak abang majlis but, tatim pelapang ke gop. Lagi nah. Wa idza qilan shizu ataupun dalam qiraat lain wa idza qilan syuzu. Dan apabila dikatakan unsyudu. Jadi ulama yang bermakna unsyudunya qumu, bangun, bangkit, irtifa, angkat, beda. Gebuh tafsir, ini makna je unsyudu, bangkitlah, bedahlah. Qumu ila salah wa ghairiha minal khairat, menyona yang pegah, bedah. Bangun, bangkit. Baik bedah semayang atau kepada tata lain minal khairat berupa untuk pebuk-pebuk enggot. Diajak kepada yang enggot, ikut bedah. Untuk yak pebuk enggot, pun bedah untuk yak semayang atau pebuk-pebuk lain. Bangkit, bedah, bangun dan macam sebagainya. Bedah. Untuk solat dan macam sebagainya berupa kebaikan. Menyena orang pegah. Fanshidu. Dalam sebuah kerah. Fanshudu dalam kerah lain. Maka bedah. Maka ikhun wa fi kerah. Bidhammi syain fihima. Dalam sebuah kerah nah yang baca fanshudu. Benar. Menyogiu bedah tanya. Apabila dikatakan kepadamu bedah untuk semayang dan bedah untuk bangun kepada yang lain-lain macam sebagainya, maka bedah. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Akan diangkat li Allah Ta'ala orang yang kamu iman lang kawan kata. Tentu bi ta'ah fi dhalik. Tentu dengan berbuat ta'ah pada demikian iman. Walladzina utul ilma darajat, dan geangkatlah oleh Allah orang-orang yang gejuk ilmu, yang diberikan ilmu darajat, kalimat jamak majma' bi alifin wa ta'in mazidatain, kalimat yang dijamak dengan alif dan ta, jamak muannas salim atau mahumila alih, ataupun kalimat lain yang bertanggung dari jamak muannas. Akan Allah angkat orang yang nak iman lang kawan kata, dan lebih-lebih lah angkat oleh Allah adalah orang yang nak ilmu lang kawan kata, darajat, beberapa derajat fil jannah, 3 tu dalam syurga. Tengok. Ini ayat yang cukup terkenal yang berbicara tentang kelebihan orang yang nak ilmu sampai terus terangkat tengah diudah-udah dalam syurga. Perjalanan yang harus dilakukan ketika dia ziarah kan dalam syurga tengah nawate tanya tanging Allah, nawate tamunging malaikat, nawate untuk tanging Nabi Rasul, nawate merupakan para awliya Allah. Nawate merupakan ngamak ngayah temunya memang sama-sama alam ta'ala atau sama-sama asal syurga. Nawate untuk tayak ziarahi para ulama sampai tu orang-orang tengah dalam syurga nah. Ketika tajak itanya terpakai kenderaan syurga, baik itu burak. Ketika tajak taik kenderaan syurga untuk tayak ziarah ke syurganya ulama yang sampai menghabiskan ukuran kadar waktu dunia, menghabiskan waktu ratusan tahun. Malah lah sebuah riwayat 500 tunjak harus dapat berhati dari satu derajat ke derajat lain. Tadi sabuh tingkat ke tingkat lain. Menyukadar dalam dunia sungguh dinanlah jarak tempuh yang harus tak pakai. Tapi karena di akhirat tengah kenderaan cepat, mungkin akan siklik mata akan terus. Nyamban ukuran kena pegah. Betapa mayangnya derajat para ulama dan orang-orang alim. Nah, dalam mengomentari tafsir Sawi, tafsir Jalalain dari Imam As-Sawi dalam juz yang ke-4, dalam juzuk yang ke-285, waktu tafsir ayatnya, gebi cacatan ataupun gebi komentar pun ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum tafassahu, wahai orang yang beriman, jika dikatakan kepada kamu berlapang-lapanglah ilah, sampai akhir ayat pun pegah oleh Syekh Sawi. Lama
lamma nahiyallahu ta'ala al-mu'minina. Manakala Allah Subhanahu wa taala telah melarang orang yang beriman, karena ikut benar ayat, getam orang beriman amma yakunu sababan litabaghid. Ikut ayat di mana Allah Taala getam bek tapubut sebuah sebab yang dapat melahirkan saling benci membenci, watanafir, dan saling jauh. Tengok gara-gara sebabnya dapat melahirkan kita bisa menjadi saling jauh. Bunuh yang dilarang oleh Allah. Wa huwa tanaji bil itsmi wal adwan, iaitu saling berbisik-bisik, berbuat dosa ataupun tak pegah habar yang buruk-buruk ataupun tak bangun permusuhan. Wa ma'siyatu rasul, likut juga tak ingkari, tak lawan rasul, tak maksiat kepada rasul, naik likut. Amarahum al-an. Jino lang ayatnya tema diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jino lang ayatnya bima yakunu sababan. Geyu oleh Allah Taala lang ayatnya sabah but yang butnya je ke sabah sebab li ziyadatil mahabbah, agar ngan butnya mutamah cinta kan wal mawaddah, dan kasih sayang sabi-sabi orang yang beriman. Ipat getam likut benar. Karena dengan tak pubuk je kita saling jauh menjauh antara hati orang beriman, saling menjauhi, di samping le getam jino geyu lah mangap mutamah keng. Nyo le getam je baik pubuknya je no, supaya semakin erat mahabbah wal mawaddah, supaya semakin kokoh rasa cinta dan kasih sayang sesama orang beriman. Maka kekali Allah, hai orang yang beriman, apabila dikatakan kepada kamu berlapang-lapanglah dalam majlis, berlapang-lapanglah. Wasababu nuzuliha, sebab turn ayatnya, pakan ayatnya ke betul. Jadi perlu digarisbawahi bahawa Imam Asyuti dalam kitab Itqan, dalam kitab Itqan fi Ulumil Quran, punya kitab yang nak baca ulung, juz 2, punya anak salah lung dalam juz 2, halaman 6 punya nak salah nalung baca dan nalung kubah teks bahawa ayat Al-Quran yang mulia turn nah dua macam. Nah, yang pertama nah sebab yang mendahuluinya, nah sabuh-buh surat atau sabuh-buh ayat yang terjadi sabuh-buh permasalahan atau nah sebab, kemudian barulah turn ayat. Kemudian naci yang turn tanpa sebab. Jadi baik sampai dah tarik sebab kesimpulan, tip-tip ayat turn benar sebab yang salah. Yang salah. Pakai cip. Nah sebagian ayat yang turn didahului nah sebab, dan nah cip turn yang tidak didahului dengan sebab. Contoh ayat yang turn yang didahului dengan sebab. Contoh menurut apa yang disampaikan oleh Imam Qatadah, Imam Dhaha, Imam Al-Mujahid, riwayat yang disampaikan oleh mereka bahawa Ja'al Yahudi, datanglah beberapa orang Yahudi menghadap ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, menghadap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teruklah pada Yahudi, malah dalam sebagian riwayat dipegah pendeta yang merumpak dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teruk kena ayatkan kepada Nabi Muhammad, ya Muhammad sif lana rabbak. Ceritakanlah, sifatkanlah kepada kami bagaimana Tuhanmu. Hai Muhammad, cipegah ya abang kamu kiban Tuhan ron, pu bate, pu kaye, pu tembaga, pu me, pu nak kepada bu, pu hana. So yang angkat kau nyanyi ke Tuhan. Menyo Tuhan yang tak ahli, socok langit bumonyo. Tukang jaga langit bumonyo. Tolong je ke Tuhan yang akan mempusakai alam semesta dan macam sebagainya. Ya, asbabul sebab. Hingga akhirnya Nabi SAW menjelaskan bahawa Tuhan kami tidak seperti itu. Oh Allah Ta'ala yang kelagayan. Untuk menguatkan jawaban Nabi SAW, gepetullah penuh ayat. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nya gekeun sebab turun ayat. Jadi sekadar turun ayat kulhu kalau kena peristiwa yang melatar belakangi hingga akhirnya turun ayatnya. Jadi ayat yang turun karena sababun nuzul, yang tidak jamak asbabun nuzul. Hadis lagi anjit. Hadis lagi anjit. Jadi ada faktor-faktor peristiwa tertentu, walau tidak semua, sama lagi benar, walau kon tabi-tabi. Tapi harus digarisbawahi bahawa hadis nacit itu latar belakang kenapa baginda Nabi SAW bersabda demikian. Maka Nabi kecok sikap lagi. Apa yang melatar belakangi? Itu terkadang ada faktor penyebabnya. Kon tabi-tabi nah faktor penyebab, tapi terkadang nah faktor penyebab yang melatar belakangi hingga akhirnya baginda Nabi SAW bersabda demikian.
faktor penyebab baginda Nabi SAW bersabda demikian diistilahkan oleh para ulama hadis dengan asbabul wurud atau sababul wurud atau asbabul wurud. Sama lagi dalam surah ayat menulang surah kalam Allah Ta'ala menulang itu sababun nuzul atau asbabun nuzul. Jadi termasuk ulama yang menulis kitab sababun nuzul atau asbabun nuzul termasuk Imam Asyuti, termasuk Ibnu Taimiyah Al-Harani. Ibnu Taimiyah Al-Harani juga ikut menuliskan asbabun nuzul. Ibnu Taimiyah naruh tulis asbabun nuzul. Dan dipakai oleh para ulama benda tepu. Nekalan kitab tafsir Jalalain. Bagi para santri, guru, para santri, mesti umpamanya tafsir Jalalain, hamis ji samping, ilua dalam catatan pinggir hamis ataupun hawamisnya, atau hasyiah, hamis pinggiran. Kinan dalam tafsir Jalalain di sampingnya, pinggirannya, asbabun nuzul ialah karangan Ibnu Taimiyah. Ya, dan diakui oleh para ulama karena sistem ulamanya laganya ni. Ketika mereka mengkritisi Ibnu Taimiyah bukan terbangun atas hasad. Kritik. Jadi para ulamanya objektif dalam menilai, adil dalam menilainya. Para ulama cukup adil, yang boleh dah kritik, yang boleh tak puja. Jadi mereka tidak picik mata dalam menilai. Lomba bukti. Hasyiah tafsir Sawi 4 juzuk. Hasyiah tafsir Sawi 4 juzuk. Ketika mentafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Baqarah ayat 230 dan 31. Itu tentang masalah tolak. Tentang masalah tolak. Kadang juga firman Allah Subhanahu wa taala at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin aw tasrihum bi ihsan. Kemudian pada penggalan ayat berikutnya wa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairah min hadzal fa in wa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairah. Jika seorang suami mentolak isterinya setelah itu, artinya oleh talak dua, artinya menyokira orang lelaki kalau talak pun mau talak lah. Je tiga ke talak lah langsung ke talak mulai hana ke talak sah dua langsung tiga pengin lah langsung. Atau kalau ke talak sah rujuk tiga tu je ke lah. Atau kalau ke talak sah rujuk duduk tambah dua je ke lah. Macam bentuk yang penting talaknya kanya terbenar kepada Allah. Wa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du. Punya orang lelaki kalau ke talak permoh ke talak lah, maka tidak halal isterinya itu untuknya. Hanya lagi amwa uragamnya, bak urinanya. Hatta takiha zawjan ghairah. Tinggal urinanya begak berkahwin gerau gila dengan uragam lain. Setelah lepas indah dengan lelaki awal, dia berkahwinlah di uragam lain dengan kerelaan, kan dengan gak tungupah, kan gak pegat trik. Dia berkahwin gerau gila urinanya, kabeh dengan uragamnya, betul-betul hana mume dengan uragamnya, dan kaglih rahim, istibrak rahim dengan uragamnya. Oh galak lo. Galak lo melaku awal. Oleh dilalui oleh uragam lain dan kabeh prosedur-prosedur syariah haji, maka dibolehkan. Wala tahillu lahu ay taraja'a, wala yahillu lahu ay taraja'a idza na'qima hududallah. Ana pupu misalnya lagi nak rujuk atau yang nak nikah balik dua lagi. Nikah baru lah. Dalam mengomentari ayat ini, dari tengah ketafsir ayatnya, apa pegang? Jumhur, mayoriti ulama berpendapat dalil leh tetap hak leh. Dalil leh tetap hak leh. Illa Ibn Taimiyah, kecuali Imam Ibn Taimiyah Al-Harani igaknya dia pegang dalil leh rasa fa innahu Ibn Taimiyah dalam bab dalil leh dia pegang rasa dengan alasan-alasan yang beliau kemukakan fa innahu balagh. Koknya termasuk surah orang dalam halnya yang sesat lagi yang menyesatkan. Ulama
Maksawi gekun ke Ibnu Taimiyah. Gara-gara kekeliruan mana? Dalam hal menafsirkan ayat dalil yang sesat menyesatkan. Dalam bahasa tengok, yang pegang-pegang. Yang mendorong ulama gekun mana ke Ibnu Taimiyah dalam menafsirkan ayatnya kan kerana hasad, dengki. Yang si Hanami DU ke dengki, Hanami DU ke dia Ibnu Taimiyah, maka gekun lagi. Tidak. Yang tidak dibina di atas sebab hasad, dengki, mendengki, ingin saling menjatuhkan. Tidak. Tapi tibyanul haq untuk menjelaskan kebenaran dalam ilmiah. Oh, ada salah agama. Ada salah ilmiah. Selama dia kasatkan yang tujuan. Boleh tipu dia Don. Tanya tengku dia. Pegang dia. Tanya tengku biasa. Ribah orang alim. Sidra orang malim, orang naik lebih gemupat dengan cara halus. Cuba anda perhatikan. Ini kitab kalau di dalam kitab Syarah Jauharah Tauhid, kitab Syarah Jauharah Tauhid. Karangan Syekh Ibrahim Bajuri. Syarah bagi kitab matan Imam Al-Qani. Penjelasan masalah sifat batin yang harus terjauhi. Likut ketika nak habis cina kala. Ribah. Upah. Yang definisi upah adalah zikruka akhaka bima yukrah, menyebutkan tentang saudaramu tak pegah gegap dengan sesuatu yang hana galak. Tak pegah gegap sesuatu yang hana galak. Imam Ar-Razi dalam tafsir Mafatihul Ghaib dalam menafsirkan ayat tersebut memberi definisi lafaz yang beda tapi tujuan sama. Zikruka akhaka bima fi fa illam yakun fi fa innahu buhtah. Kau ceritakan tentang saudaramu dengan sesuatu yang memang dia begitu. Nya lagi kan. Tapi punya tak pegah. Memang ke nak tamunan, lain lawan tak pegah. Pak Inah hubutannya jika dusta, tentu lebih real lebih. Nah, salah satu cara orang alim mengubah. Contoh, ketika long kritisi. Ketika seorang ulama kritisi ulama lain. Contoh, ada yang namanya matan kitab. Buat ikaran kita. Budak belum komentari atau ta'alif. Atau tafsirkan kalam-kalam beliau. Tulis. Untuk belum komentari pun yang kau yang pegah. Lau qala musannifu, lau qala musannifu kaza wa kaza. Seandainya pengarang kitabnya menandaikan bertukar ibarat bacut. Meno lakana olah tang-tangnya lebih dia. Jika orang yang tulisnya benar tujuan adalah ingin tibyanul haq, menjelaskan kebenaran. Ya, itu maaflah agama dan tidak dianggap ribah. Tapi jangankan tak pelang tak pegah di ura-ura. Ada kitab tak tulis menyokasat dan tujuan dorongan hana betul. Kalau tulis kitab tujuan tetap bagian daripada sabar, saling benci menjatuhkan atau umpat agama yang berhati-hati. Maka para ulama itu cukup hati-hati, cukup halus. Tapi perlu digarisbawahi bahawa bagaimana pegah hasad, dengki. Tarif dengki adalah tamani ziwal nikmal ghair. Sama angan-angan tak na keinginan kecenderungan dalam batin tanya ingin kemanjaran nikmat God bergada. Dalam batin tanya nak keinginan nanti kemanjaran nikmat yang nak buat God bergada. Tanpa kita ekspresikan dalam lisan. Tanpa tak lahirkan dalam sikap nyata, cuma dalam hati itu. Hasad. Ketika kata pelahi, malah kata ingin menjatuhkan atau ingin merebut nikmat tersebut, baik pindah dengan atau juga penting main alif haji, kata ekspresikan dengan lisan atau tulisan yang berhubungan dengan baghiyun ilahnya. Allah berfirman dalam Al-Quran yang mulia surah nomor 16 surah An-Nahl. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal bagh ilahnya. Bagnya di mana ilahnya kalau ada bosan.
Tetapi yang perlu digarisbawahi bahawa ada dengki yang diperbolehkan. Yang nak pegang tahu ni. Ada dengki yang diperbolehkan. Dengki na yang je. Sebagaimana ribah na yang dipumaah, umpat na yang dipumaah. Umpat ada yang yustasna min zalik, ada yang dikecualikan. Karena bagian daripada tibyanul haq. Bagian daripada pegah yang betul, mengambil terjebak kau. Mengambil salah kaprah. Mengambil salah surah. Pegah. Tapi ingat, tetap berangkat dari kasar. Gop je tak pengut. Tapi kasar lah mati ni. Wallah ya alim mati am. Begitu. Allah gedepu putra yang tak melati. Makanya secara hukum syar'i dunia kalangan je deh. Tapi tetap. Itu Allah Subhanahu wa taala gedepu. Karena Allah hanya tadi kan. Dengki juga seperti demikian. Nah yang kepemaah. Nah yang dengki yang ma'dur. Yang dibolehkan. Tentu ketika Allah gedepu memang kedengkiannya berangkat dari alasan yang benar dalam syariat. Faham betul ni? Kalian you dalam tafsir hadis yang berbunyi iyakumul hasad fa innal hasana ya'kulun nar fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab laula iyakumul hasad fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Dalam menafsirkan hadis itu, kalian ulang kitab Subulus Salam juz yang ke-4 kamu kitab di bawah juduk dan kalian dalam juduk ke-4 dari kitab Subulus Salam Imam As-San'ani yang disyarah kitab Bulughul Maram Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam menafsirkan hadis tersebut. Maka dijelaskan bahawa wa yustasna min dzalik, ada bentuk pengecualian daripada ketidakbolehan dengki. Nanti dia dengki seperti kita mendengkikan nikmat yang Allah berikan kepada si kafir atau kepada orang maksiat. Dengki kenikmatan yang Allah berikan kepada kafir. Ingin kenikmatan yang berganda karena nikmatnya Allah berikan kepada kafir. Ada kenikmatan sehingga taman ni ziwal mengangan ke pandangan nikmatnya berganda. Kamu angan nikmat yang nak bak jerosi kafir atau nikmat yang nak bak jerosi fasik, yang nak bak jerosi mujahirul fasik, orang yang menzahirkan kejahatan. Yang maksud yang gepa maaf. Salah hadiron ni. Baik surah. Umum hana maksud, umum yang dikhususkan. Je pak je, hanje pak hanje. Yang ni. Maka bunuh pegah dalam konteks ayat nah asbabun nuzul. Juga dalam pegah hadis juga nah asbabun wurud. Benar. Maka para ulamanya objektifnya dalam menilai cukup luar biasa. Lu pegah benar di antara ulama yang tulis kitab asbabul nuzul Imam Ibnu Taimiyah. Dia pakai oleh ulama kerana memang bab tempat dia pakai. Tapi desak yang sama ketika terubat masalah bab talak leher sah, gue kritik. Tapi kan sama dengki. Alangkah sangat kagum dan takjub. Yang judul besar yang tafsir surah Al-Baqarah. Ayat 221 ketika terubat judul kepa. Tafsir surah An-Najm, Imam Asawi memujinya. Dan mengkirkan pendapatnya. Ketika terubat judul kepa benar. Dalam masyarakat tafsir dari juz yang ke-4 tafsir surah An-Najm wa an laisa insa illa ma sa'a wa an laisa lil insani illa ma sa'a, tidak adalah yang didapatkan oleh manusia kecuali apa yang diusahakannya sendiri. Betul lah ayatnya. Betul oleh Imam Ahmad Sawi bahwasanya juga pendapat Ibnu Taimiyah yang pendapat tersebut menolak pendapat yang mengatakan bahawa orang yang beriman tidak bisa mengambil manfaat amalan orang lain, amalan real. Kerana berdasarkan ayat, haji cok dengan hantruk doa. Haji cok manfaat dengan amalan kau apa kau? Nak ayat wa alayhi illa ma sa'a. Pegah li Ibnu Taimiyah. So mentang yang yak mumat dengan ayatnya yak pegah bahawa amalan orang lain haji cok walaupun kai pijit. Dia khara ijma'. Nya orangnya melinting dengan pendapat ramai ulama, dengan pendapat mereka ulama. Sepuh habar kebaina. Habar Ibnu Taimiyah demikian. Pasal nak habar ulama lain jadi kok je. Dia ke bentuk objektivitas. Bentuk keadilan dalam menjelaskan. Dia kena tak depu buat bunuh ke ni deh kan dengki tu. Kan bengih kalau kita tanya, maka
Bangka bengih nak beda pendapat bacut nak kurung-kurung sepaham bacut. Mau muka tak lagi kamu. Saya benci roman. Saya jumpa orang nak bilang abah muka abah belum dia. Allah Rabbi ya Allah. Dah alim dia. Alam mencerminkan yang saya orang-orang yang ini. Beda pendapat biasa dia. Mulai-lain refleksi. Mulai-lain metodologi. Sehingga melahirkan pemahaman-pemahaman itu biasa. Mengkritik bukan bermakna menjatuhkan. Maka punya mindset, cara berfikir katanya. Paradigma katanya. Hana sama cukup tapi belum pun contoh pun bisa. Topi tu kadang ada tasuk. Saya tasuk topi mungkin agak ubah lucu. Mana cara tiap abuh punya buat oleh tahu urut-urut tabuh supaya mengalat topi. Mana buat oleh tabuh punya tahu urut-urut oleh mengalat topi. Ya topi lah tertarik. Atau topi lah tahu urut-urut atau topi lah tak peraya. Masa oleh tabuh punya tahu urut-urut kepu. Tapi kata sifatnya mati hana gepah. Baik mati dia ubah. Jadi lagi. Macam mana boleh objek kita ulama Salah satu kitab yang berbicara tentang asbabun nuzul adalah kitab Ibnu Taimiyah hanya dalam pinggiran tafsir Jalalain. Baik. Kemudian kitab iaitu tentang sababul wurud, sebab-sebab tren hadis pun dengan belah biota baru ulung hikayatkan habanya. Hadis juga seperti demikian. Nak cik sebab-sebab tren, sebab pekan Nabi istilahnya. Tapi tidak semuanya. Yang juga ya. Ini hanya tak hep karena blue baje. Karena komentar tapi hanya agak dia komentar. Nah, dalam berbicara masalah sebab tren hadis ataupun asbabul wurud atau sababul wurud. Jadi di antara ulama jadi kitab ni termasuk Ubailung Debu bah. Ubailung Debu kitab-kitab yang berbicara tentang sababul wurudnya dit. Bisa jadi dit teruk kena kan? Dit teruk bak tanya benar. Atau memang dit. Jadi sedikit. Di antara ulama yang menjelaskan kitab Sababul Wurud, sebab-sebab maka Nabi bersabda demikian. Karena ketika berbicara masalah Sababul Wurud, maka Nabi ke mana otomatis harus pegang hadis, kan harus komplit. Nabi ke kemudian sahih puhana. Kemudian pakai gekun, pui faktor. Jadi komplit. Tak benar. Jadi kitab khusus yang lu maksud benar adalah kitab khusus yang berbicara masalah sebab tren hadis. Nyodit. Di antara ulama yang karang yang ulama mazhab Hanafi, Ibnu Hamzah. Ibnu Hamzah termasuk salah seorang ulama yang karang kitab Sababul Wurud. Buah karya Ibnu Hamzah. Nada belum baca. Walaupun berbentuk terjemahan atau teks asli dan macam sebagainya. Natem Ibnu Hamzah. Contoh lembah baru sebagai Sababul Wurud. Sama-sama tak maklum bagi tanya orang nak baca-baca hadis Arba'in Nawawi. 42 buah hadis, ya. 42 buah hadis yang dihimpunkan Imam Nawawi guna Arba'in Nawawi. Teman, Arba'in tu ke 40 pakai gekun, Arba'in 40 pakai gekun 42. Gimana? Yang Arba'in Nawawi kita Arba'in Nawawi kan hadis 42 buah. Hadis 42 buah. Ya, cuma gekun benar 40 pakai yang lidah kelip gekun. Ya, tak kelip. Ya, maka hadis yang pertama jadi kita yang agak-agak berdengkur sayang dapai walaupun hana habis pokoknya kan dapai hadis-hadis dua boh bela. Jadi sama-sama tak maklum yang hadis lembut sayang kan innamal amalu binniyat. Dalam di antara kitab yang syarah hadisnya berapa kitab? Di antara kitab yang syarah hadisnya syarah Majalis Lisaniyah.
Kalangan Syekh Ahmad Ali Jazi Al-Fashani. Kemudian ulama kontemporer, ulama dari Al-Azhar, iaitu syarah kembali hadis punya. Kemudian kita Al-Wafi syarah Arba'in Nawawi. Si Tengku Kalainan. Dan kita Al-Wafi. Kan? Wino saya kita sebut itu dengan syarah-syarah yang cukup termasuk mendetail. Kemudian juga jin baca dalam Majalis Hisaniah. Artinya lu nak perah apa? Contoh. Pakan Nabi kun innamal a'malu binniyah wa likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi ila akhir. Hadisnya. Kan? Hadis nombor besar. Malah ulama-ulama nak kalian dalam beberapa kitab gesunnahkan waktu tulis kitab tulis hadisnya ile. Ya? Ulama ilmu ke bahlu. Sunat orang kena pegang hata lain tulis hadisnya dia. Sunat baca atau sunat tulis hadisnya. Kepu. Mangat mendorong niat saudara orang berikhlas orang nak berbuat pun nak tulis kitab pun nak pegang ilmu. Nyoy le. Supaya orang tanah berbuat tabah berbuat didorong. Wa ma'miru ila li'abdullah mukhlishina lahuddin. Supaya yang mendorong tak berbuatnya ikhlas karena ridha Allah. Ulama makanya tulis. Makanya Imam Nawawi nyai le pun tulis di antara sekian banyak hadis lain. Gesortir dari 42 buah hadis yang merupakan masdarul Islam yang merupakan pokok-pokok dasar yang darinya nanti diistimbat hukum yang cukup ya, termasuklah di antaranya yang peduk bak lemboi hadis innamal a'malu binniyah wa likulli imri'in ma nawa. Pakai Nabi gekenya ketika para sahabat kena hijrah dari Makkah kena ajak ke di Madinah. Bunuh para sahabat ini Makkah keadaan hidup terhimpit, sempit, gara-gara ajak tamu Islam yang payah kubah keluarga, sirah pedagang yang payah kubah mekat. Nah, orang yang hanya hitung le promo gara-gara orang yang kita mang saja Muhammad, kita mang Islam. Karena benci ke Islam kelakuan hanya galak li. Jadi banyak sekali faktor pendorong ketika ingin hijrah bersama Nabi. Letak nang rencana kena minta promo dia ente, takut-takut nak rencana kena minta promo, nang rencana kena minta job teruk ke dia ente. Malah nazirah orang yang memang tujuan yang kena minta adalah baru yang gede. Dalam riwayat sababul urutnya nazirah orang yang memang rencana kena minta dah baru ke dia tinggal dia kena ajak yo tujuan koknya pun kena minta dah baru ke perah-perah untuk dia akhirnya supaya tulus ikhlasnya sebuah perjuangan supaya faktor imbias faktor pembangkit betul-betul kerana Allah Nabi gekenya ilaih tolong jak innamal a'malu binniyah wa likulli imri'in ma nawa faman kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi kan sababul urut sebab bahkan Nabi bersabda sebab faktor pendorong je bunuh. Tapi tidak semua hadis faktor pendorong atau sababul urut. Ya, yang terakhir untuk sampaikan dan nak habis wate yang kita bunuh orang Jumaat, yang kedua ilmu najar wal yang lain iaitu berupa ayat tu nak ambil dua sekolah. Jadi sebab tu ayat bunuh yo surah Al-Mujadalah atau Al-Mujadilah dalam tarbah qiraah yang lain. Bahwasanya sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yukarimu ahla badrin minal muhajirin. Jadi orang-orang ahli Badar, orang yang ikut perang Badar, golongan muhajirin dan golongan ansar. Yang mana? Faja'ana sum minhum yauman ba'da bahura. Gejaklah kaum muhajirin dan kaum ansar yang ikut perang Badar. Waqad subiqu ilal majlis. Kemudian segolong truk orang ahlu Badarnya mana? Orang muhajirin dan orang ansar yang ikut perang Badarnya segolong truk orangnya bak majlis Nabi duk bunuh kalihna orang lain wasubiqu telah didahului akan mereka kalihna orang lain faqamu hiyalan Nabi sallallahu alaihi wasallam kakak orang yang gedang mendung orang truk dudanya bunuh gedang mendung lingkai-lingkai sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam fasallimu alaihi maka Abi salim mendungnya mendung ke Nabi faradda alaihi wasallam Nabi pun ngejawab salim ke orang yang duduk truk ahli Badar yang bunuh dari kalangan muhajirin dan orang ansar. Summa sallimu alal qaum kemudian bedah orang yang bi salim ke orangnya ramai-ramai yang duk hinan faraddu alaihi wasallam kemudian orangnya pi mandum-mandum gejauh salim ke ahli Badar dari kalangan muhajirin dan orang ansar yang bunuh. Summa sallimu ala nabi di orangnya ramai-ramai pi bilam salim kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam faradda alaihim kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam juga gejauh salim mereka. Kemudian Nabi summa sallimu alal qaum kemudian gebi salim ulang kepada kaum faraddu alaihim summa qamu ala arjulihim. Kemudian orang-orangnya bunuh muhajirin dan ansarnya bunuh. Letruk kena gebi salim macam mana? Kakak berdirilah mereka. Artinya kakak dang bunuh.
Yang tandiruna ayyusa'alahum. Mereka menunggu diberi ruang. Kalau orang rapat pun ke bi tala. Assalamualaikum. Hana orang beda-beda. Kagu gedang ramai-ramai orang ahli badan yang benar. Kaum muhajirin, kaum ansar di samping Nabi gedang gepreh dang nak ruang untuk je geduk. Sedangkan Nabi geduk. Orang lain yang kanawai duduk. Teruklah orangnya duduk. Hana gebi ruang orangnya. Hana ge melapang-lapang. Hana bergetek-getek baca yak na ruang. Kagu gedang gepreh orang-orang ahli badar, orang yang ikut perang badar. Dari golongan muhajirin, golongan ansar benar. Falam yafsahu, maka mereka tidak memberi ruang, tidak memberi lapang. Wa syaqqa dzalika ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menjadi sulitlah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam demikian. Jadi Nabi merasa sulit. Artinya Nabi merasa handak-handak ke? Ada sikap Hanabi ruang yang Nabi merasa sulit pada kala. Nabi handak-handak ke? Ada sikap mereka yang tidak memberikan ruang. Faqala liman haulah min ghairi ahli badrin. Maka Nabi SAW berkomentar ke Nabi SAW ke orang yang samping-samping Nabi yang kan ahli badar, yang kan orang muhajirin, orang ansar ahli badar benar. Qum ya fulan. Hai, budak. Wa anta ya fulan. Ron, budak. Hai, Ron. Geser wujud. Ron, geser wujud. Hai, budak. Nabi SAW giu. Fa'aqama minal majlis biqadri ulaikan nafar alladhi qamu baina yadayhi. Jadi di orang yang bedahnya pi hana ke bedah berat, ke bedah ukuran biok sagai. Ubay orang lat ke sagai, ke bedah biok benda. Ubay ukuran orang ahli badar yang naik ke kok yang sagai biok. Fasyaqqa dzalika alaman uqima min majlis, maka menjadi sulitlah ke orang lain. Wa arafa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kakak sulit ke orang yang naik ke hana galak orang ke. Orang ke merasa terpadak, orang ke merasa sempit. Wa arafa Nabi sallallahu alaihi wasallam al-kirahata fi wujuhim. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tahu, faham atas ketidaksukaan yang nampak wajah orangnya benar. Fa anzalallahu hadhil ayah. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala ikut. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala pun mengomentari. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala pun menurunkan firman-Nya. Fa anzal hadhil ayah. Maka diputuskan Allah Subhanahu wa taala ayatnya. Ya, langsung Allah Subhanahu wa taala kebetulan ayatnya geyu melapang-lapang dalam majlis. Ya, lagi yang benar. Di antara salah satu sabun nuzul. Kemudian poin terpenting dalam tema katanya benar Allah. Bak ujung ayat benar. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Jadi benar, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, geangkat oleh Allah lah orang-orang yang beriman lang kawan kata, dan geangkat oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang gebi ilmu darajat. Jadi lafaz kata yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, walladhina utul nawaw wa ataf walladhina utul ilma darajat nyo ma'tuf ala alladhina amanu, ge ataf alladhina utul ilma darajat, ge ataf kedeh ma'tuf ji kedeh ba alladhina amanu minkum, orang yang beriman dari golongan kamu. Ya. Begat. Maka ge ataf lafaz kalladhi walladzina utul ilma, ge ataf ge ulang ge ba alladzina amanu minkum. Makanya ge bunan ataf khas alal am. Ataf khas alal am. Ge atas kalimat khusus di atas ma'tuf ji umum. Pakon. Li'anna alladzina utul ilma ba'dul mu'minin. Karena orang yang gebi ilmu yang gematul itu, karuh orang yang tiga benar buat tiga kan alladzina amanu, orang yang iman roh koknya benar. Ya. Tambah lagi contoh lagi. Tanya tamu doa. Tamu doa. Jadi cara lagi tamu doa kan? Tamu doa supaya ayah tanya dua agama merumpa. Bagian dari doa. Contoh. Allahumma ghafir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana saghira. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan ampunkan juga dosa dua ibu bapa kami. Kasihanilah keduanya sebagaimana mengasihani kami dikala kami kecil. Yang kakak tiga ke ya tanya. Untuk waktu kali tamu doa. Bak ujung
Wali jami'il muslimin wal muslimat. Ya Allah, ampunkan dosa kaum muslimin muslimat. Kenanglah ayat ni. Karena ayat ini juga bagian muslimin dan muslimah. Jadi tabuh doa terpecah dua ga kenang ikutnya. Doa je pegang mana yang hanjut. Tabuh surat dua buah kenang ke BLT yang hanjut. Nah, dia tu. Walladzina utul ilma ataf kepada alladzina amanu minkum. Nya gebunan dengan ataf khas di atas am. Karena kalimat amanu minkum, orang yang beriman dari golongan kamu, hinan karuh alladzi utul ilma. Orang dengan ilmu kenang tiga yang gekun tiga tu. Walladzina utul ilma, dan orang yang gebi ilmu. Jadi ziyadah. Jadi kah lebih. Maka orang yang nak iman walau hana ilmu kah mulia, tapi nak iman, nak ilmu lebih mulia di hadapan Allah. Di dunia sampo-sampo fil jannah, sehingga dalam syurga. Ya, maka daripadanya ketika dijelaskan lakin lama jama'al ulama bainal ilmi wal amal. Ketika orang alim, para ulama, kamu dapat saja yang nak iman, nak ilmu, karena amal, istahaqqu raf'at darajah. Tentu orangnya lebih patut untuk diangkat derajat oleh Allah. Waqti tidak bihim. Tentu lebih patut untuk tak ikuti, terjadikan mereka sebagai kudwah, sebagai ikutan, sebagai panutan. Fil aqwalihim, baik pada perkataan mereka yang sesuai dengan kebenaran. Wa af'alihim, dan pada perbuatan mereka yang sesuai dengan anjuran ataupun sesuai dengan aturan-aturan agama. Ya, benar. Jadi nyokuh seperangkat sharing-sharing kita bab pengaruh yang bahagianya, mulai dari berangkat dari cerita hingga akhirnya terangkum menjadi sebuah pengalaman, sekaligus di dalamnya juga mungkin sebuah pengetahuan, terlebih-lebih untuk diri pribadi, dan manfaat untuk dari pribadi, dan manfaat untuk yang kehadir mengikuti kajian katanya bak menjelang sembahyang Jumaat. Mari sama-sama kita bergegas bersiap-siap untuk mengerjakan solat Jumaat, wabil khusus kepada uragam, dan disunahkan cik bagi urinang yang apabila sembahyang Jumaat yang sah dan terakad, tentu orang inang hadapi ahli sembahyang zuhur. Dan kedua, perbanyaklah doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, karena orang Jumaatnya lagi yang kali kita sampaikan keberkahan dan mustajab doa. Terlebih-lebih ketika khatib kali itu membahas khutbah hingga turunnya khatib. Ada kekurangan dalam penyampaian yang tidak teratur, yang mungkin kurang beretika atau kurang sesuai, ataupun dalam hal lokasi tempat dan macam sebagainya. Ya kan faktor kesengajaan, tapi tadu hino tidak bermaksud yang lain, tapi memang kerana luar kali tamu thom kata tu minum tu anak mit, jadi punya hidih tadu itu tak kesyo dengan anak mit. Jadi untuk tak ada halangi aja mana tempat ruang bermain anak-anak. Jadi mau tak mau payah tetap dah harus tutup pintu supaya agak lebih konsentrasi. Jadi tidak ada maksud dan tujuan yang lain. Terima kasih banyak atas segala perhatian, laki maaf atas segala kejanggalan, kesalahan dan kekurangan. Selamat mengerjakan solat Jumaat. Jaga diri baik-baik dan keluarga. Mohon maaf segala atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Akhirul kalam. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi dhawil majdi wal karamas. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.